Эрдэмтэд нүхэдүүд би, Будаев Эдуард Намсаранович, Яруунын аймагай литературна бүлгэмэй түрүүлэгшэ. Урдатнай һуужа байнаб. Манай литературна нэгэдэл 1924 ондо бии болоһон. Тэрэнэймнай ударидагша ябаһан Намжил Балдано, герой, Ажалай герой, багша. Бүхы наһаараа республика соомнай буряад хэлэ, буряад заншал гээшые бии болгоһондо ехэ туһа хүргэһэн эмхидхэгшэ байһан гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь Санжиев Гармажаб гэжэ байгаа, Мытыпов гээд, Жамса Тумунов. Тиихэдэ Жамса Тумуновнай манай Яруунын районой, аймагай комсомолой таһагые даагша байгаа. Литературымнай, уран зохёолоймнай нэгэдэл хадаа олон ехэ зохёолшодые хүл дээрэнь гаргаһан гээшэ. Тэдэнэй нэгэн Цырен-Дулма Дондогой, минии багша. Тиихэдэнь Болот Жанчипов гээд, энэ арадаймнай мэдээжэ уран зохёолшод, хуу тэндэ Яруунһаа гараһан зон, хуу тэрээхэн булагай ажалтай, булагай зоноор тэрэ бэеэ һорижо, хурһаяа хурсадхажа, һүүлдэнь лэ энэ хэдэн жэл үнгэрөөд байхада мүнөө үгышье гээшэ ааб даа. Тиибэ ябашье ехэ һайхан лэ, ехэ үрэтэй, ехэ тиимэ уран зохёолшодые хүмүүжүүлхэ гэһэн лэ энэ нэгэдэлые ехэ саашадань Буряадайнгаа республикын уран зохёолшодой нэгэдэлэй гэшүүн би. Тиихэдэнь Россиин журналистын гэшүүн би. Тиихэдэнь энэ юумэ бэшэжэ ябахадаа Буряадайнгаа, Россиин габьяата хүдэлмэришэн болоһон би. Тиигээд хаанашье ямаршье тушаалда ябахадаа би бэшэхэ зорилгоёо орхиогүйб, ходол хэрэглэжэ байгааб. Хаанашье ябахадаа лэ энэ бэшэжэл байгааб. Юундэб гэхэдэ, бэшэжэ, өөрынгөө сугтаа хүдэлжэ байһан зоной эрхим ажалыень харуулжа байхада ехэ өөртэмжэ һайн, юундэб гэхэдэ, һүүлдэнь тэдэ зоноороо хүдэлхэдэ, хөөрэлдэхэдэ ехэ урилган байгша. Илангаяа буряад хэн. Тиигээд мүнөө гээд энэ буряад телевиденитэй болоод байхада ехэ һайн байна. Тэрэ хаяал ерэхэдэнь тэрэниие саарһан дээрэ тогтоожо абажа, бэшээд лэ, тиигээд уншагшадта хаяа дэлгээдэгби. «Түрэл хэлэмни». Уярма нугархай түрэл буряад хэлэмни, усаата нютагай мүлгын дуун, мүхэшэгүй зулаар бадарһан, мундаргата буряадай үндэһэн хэлэн хэдын үетэ дабай дабаад, хүгжэн баяжан мандажа байна. Зүрхэндэмни тарни түрүүлжэ, замай мутые арюудхаһан, шүүтэрэй дусалдал тунгалаг, шудалан үзэбэл оёоргүй, түүхын худанда хизааргүй түрэл буряад хэлэмни. Эрид хөөрэлдэхэ болоо һаа, эмниг хүлэгһөө тосхон, энэглэн зугаалха гээ һаа, эхын урагтал зөөлэхэн, элисэг хурин захаа эхитэй ургам буряад хэлэмни. Тиигээд минии хэлээгүй даа, багшамни Дом Будаевич Эрдынеев, манай дайнда ябаа. Тэрэ багшадаа би нэгэ зорюулжа нэгэ шүлэг бэшээ һэм би. Һананаб, мартаагүйб, тиихэдэ залуу байгаад, 10-уулхан класс соо намайе угтахадаа, миһэрэн хүтэлжэ абаашаад, эндэ һуухаш гэжэ һуулгахадаа, тэрээнһээн хойшо олон жэлнүүд түргэн үнгэрөө, эрьюусэлэн агад, харин багшамни тэрэл зангаараа эдир наһатанда багшалһан зандаа, эхэ эсэгын һургаал дамжуулан, эрдэмэй нюуса ойлгуулан нэмэнэд, эхэ орондоо хүндэтэй ябахые залуу намда, маанадта зааһан гээшэт. Һанаһан хүсэлыетнай бэелүүлхэ зорилгоёо урагшаа ябахаа хадгалан ябагшаб, һургаһан ашыетнай харюу болгон сэхэ замаар ябахые. Тиигээд хүн бүхэндэ нютаг байдаг, хүн бүхэндэ түрэлхиди байдаг. Тиигээд нютагай һайнаар, эхэ эсэгын һайнаар лэ бидэ хүн болоно гээшэ аабза даа. Тиигээд байхадаа баһа нэгэ юумэнүүд, иимэ шүлэг түрэһэн байна. «Минии жаргал» гэжэ. Минии ажал, минии уялга, эхэ оронойм намтар соо, Эхымни ерөөл, эсэгымни захяа эреэн зүрхэнэйм шуһан соо. Дуунайм аялга, шүлэгэйм эхин, дулан жаргалай эрьюулгэ соо, алтан жаргал хуби заяан амар энэгайм дуран соо. Элинсэг хулинсагайм эхин, үе сагай түүхэ соо, үтэлһэн наанайм жаргал аша зээнэрэйм талаан соо. Тиигээд нэгэ баһа нютагаа ошоходоо баһа нэгэ иимэ шүлэг бэшэһэн байнаб. Эсээд аянһаа бусахадаа, эритэш амаран һуугшаб, зүрхэ сэдьхэлээ хүдэлгэн, шүлэгэй шүрөө үлхэгшэб. Уршалаа хуһанай гэшүүһэн, уяран байдал шэмэглэнхэй, шаргал набшандаа түбинхэй, сагайнгаа ерэхые хүлеэнхэй. Нимгэхэн мүльһөөр үнбэтөөд, нюурай нюуруу хашартанхи, намжаа байдал тогтосоод, нютагайм шарай һажатанхи. Тиигээд нэгэн шүлэг байна, һургуулида байхадаа бэшэһэн. Дүрбэн туруу сасуужа, дүрбэн табагай тэбэрүүлжэ, агта хүлэгэй гүйдэлые арбатайдаа үзөөһэм. Үбгэд хүшэдэй домгые уянтайгаар дуулахые үбэлэй һүниин усада уярхажа шагнагшам. Хатуу зөөлэн хоёрые, хүйтэн халуун үлиие, хүнэй сэдьхэлэй байдалые харажал тиихэдэ ойлгоһом. Түрэһэн нютагай шэнжые, түбэ дэлхэйн уужамые, тонил нүхэдэй зангые таажа тиихэдэ мэдээһэм. Түрэһэн хүн зондо хуу ехэ һайн, сэсэг шэнжэл һанагдажа ябадаг ха юм даа. Сэсэг шэнжэл би тэрэниие һанадагби, юундэб гэхэдэ, бэшэ ондоо сэсэгтэй тааруулха, сэсэгүүдтэй тааруулха юумэн байдаггүйл даа намда. Нялха байхадам зүрхэнэйнгөө доро эльгэлэн дүмэгшэ бэлэй эжымни, наранай гэрэлдэ дууран хэбтэхэдэмни, энхэрэн үндэгшэн эжымни. Энэ дэлхэйдэ мүндэлһэн тэжээһэн эжы тандаа һүгдэн дахинам, эгээл һайхан һанал бодолоо эжы тандаа бэлэглэнэм. Холын занда ябахадам, хойноһоом сэдьхэлээ табин үлэдэг, хоног үдэрые тоолон хүлеэдэг эхэнэрһээ үнэтэйхэн байхаб, ехэһээ һайханхан байхаб, эхые магтан дуулаг. Хун шубуун гарбалтай, хуһан модон сэргэтэй, хамаг зондоо хүндэтэй хатан эжы Яруунам. Үрдилһэн сэсэг тэрэнгитэй, улад зондоо хүндэтэй, үбгэн баабай тархитай эмгэй эжы Яруунам. Тиигээд манай нютагта тархита гэжэ ехэ үндэр хада бии юм. Тэрэ буужа ябахадашни лэ тэрэ Ярууна нуурнай хабтайжа, хүхэ һайхан лэ нюдөөрөө хаража, сэдьхэлээрээ манда угтажа байдаг. Тиигээд тэрээн тухай тэрэ манай хитал, Ярууна хитал тархитаяа баабай гэдэг, Ярууна нуураа. Таалын аршаан. Хужарлаһан уһатай аршаан хүбшын оёорто дуурадаг, буржагар сагаан эрьедээ бидэнээ хүлеэн долгилдог. Тамир бэемнай жэгнээд, талын аршаан тотойдоо, хун сагаан хун соо хүхэрэн байхадаа һайхан даа. Тунгалаг зунай сагта торгон хүхэ шабартай, шадал шэнэ оруулдаг шанга жэнтэй аршаан даа. Хабарай һээрэм үедэ аятай шубуун буудаг, сахажа шүрэхэ нугууд уурхайлан эндэ байдаг. Хүхын донгодоной үеэр, хүхэрһэн хүбшын аялгаар тамир бэеэмни аргалхаяа таалымни аршаан утадаг. Аргалшанай һургаал. Һуняаха эбээлхэ муухай гээд, багшынгаа мааната заахадань, һула залхуугүй тэмдэг гээд, һургуулиин хэшээлһээ ойлгоһом. Эрхы уранхаар бэрхые урагта гээд, эрдэниие багша загшаһан, эрдэм һургуули наран гээд, эжы баабаймнай дууряагшаһан. Багшанай һургаал эди шэдэтэй, манай үргэн наранай толидол ургажа ябаһан үхибүүд ашадаа удхыень ойлгуулжа, заажа ябая. Тиигээд тэрэ ханилһан нүхэртэ баһа нэгэ шүлэг зохёоһон байнаб. Эсэгэдээл мэтэ хүнгэхэн, эхэдээл адли урьхан, энэг намдаа илдамхан эмгэй зөөлэн нүхэрни, эжы болоһон наһандаа эхынгээ зангые алдаагүй, хулгана шэнги бүмбэгэлһэн хүреэнгээ ажал бүтээнэш даа. Үбгэжөөл ноёо бүмэйлэн, унтари дээрээ хэбтэнэм, охор ухаандаа хайрлажа, амархаа яанаб гээд шэбшэнэм. Һанаһанаа табидаггүй зантай, хагуур сагуур бодолтой, алжан нүхэрөө үгшөөһөөр һүниин зүүнэндэ. Зай, дүүрээл даа. Баяртай.